Я спрашивала бывших женщин, которые отсидели в Карлаге, и в Алжире, и в долинских этих отделениях. Я спрашивала, а каково было женщинам в лагере? Женщинам особо было тяжело. И я спрашивала, одну я спросила, ну а как было вот в лагере? Что там было? Ну как относили? Надзор. Солдатня же была, надзор-то обычно, кто с ружьем ходил. Она мне так сказала, в лагере было все. Это действительно. Если им женщина могла понравиться, то они могли с ней делать, что хотели. Хотя наказывали за это действительно строго. Но люди везде люди. Женщины Алжира дейді. Ақмола лагеріне келген әйелдердің саны бірінші орыс ұлтынан 4300 адам екен. Қазақ әйелдер 88 әйел қамалыпты. Сәкен Сейфуллина, жұбайы Гүлбахрам Сейфуллина. Бұл кісі Гүлбахрам апайымызды Қарлаққа жабылған кезде Жол-Жөнекей баласы шетінеп кетеді. Бұл енді Аянның суреті, қазір Аян ескерткіші Көкшетау қаласында орналасқан, яғни Сәкен Сейфуллин туған тұрғылықты жерінде. Капнис Марина, белгілі актриса, өте беделді актрисаларымыз бірі. Бұл кісі Алжирға қамалған кезде азаптаулардан өткен, әсіресе бұл кісінің тістерін сындырған екен. Сол кезде мыстан кемпірдің рөлін ойнауға міндетті болған. Естеріңізде болса, Руслан и Людмила деректі киносында осы мыстан кемпірдің рөлін сомдаған осы Капнис Марина. Чижевскаяның жұбайы Александр Чижевский, бұл кісі атақты. Енді ғалымдарыңызы болған, Чижевский лампын өндірген адамдарымыз. Ермекованың әйелі, Бейімбет Малинның жұбайы, Нұрмақовтың жұбайы, Тұрар Рысқұловтың жұбайы. Енді бұл Алашорда көсемдеріңіздің бірі, ақын жазушыларының жұбайлары, өкінішке орай сол кезде Қарлақтың тұтқындары болған. Как бы ни старались, там, какие бы строгости надзор не применял, но мужчины и женщины, заключенные где-то как-то на работе, что-то такое возникало, встречались. Естественно, люди все были в основном молодые. Естественно, что-то происходило. И потом рождались дети. Это дети были дети НКВД, их так называли. Дети не голодали, ничего, этого не было. Детей они не мучили. Вот, значит, что делали? Значит, женщины работали. Ей еще она родила, но у нее никакого нет поблажки никакой. Она каждое утро ее выводят строем на работу. А дети лежат завернутые, как кулечки, в этом своем, значит, мамочкином домике. Вот наступает час кормления. Солдат кричит. Они работают на сельском хозяйстве, там, на огородах. Он кричит: мамки, детей кормить. Они все бросают работу, выстраиваются, и он под ружьем ведет их в этот мамочкин домик. Там лежат эти дети, кулечками там завернутые, да, в пеленочках. И они кормят этих детей. Они должны, ребенок должен высосать у матери 80 грамм молока. Но матери голодные, они имеют только баланду, кусок черного хлеба и чашку, значит, стакан чая мутного. У них, естественно, молока нет, просто нечем кормить. Но будешь кормить до тех пор, пока ребенок не высосет эти 80 грамм. Они будут стоять и следить. 80 грамм ребенок должен высосать. Значит, ребенок не высосал 80 грамм, матери нечем ее кормить, у нее грудь пустая, у нее нет молока. Тогда другая женщина начинает помогать ей, чтобы как-то спасти ребенка. Ну, дети умирали, смертность была у детей большая. Вот. Маленькие, вот такие маленькие дети. Потом, значит, после 2 лет детей переводили в детский дом, а после 2 лет их уже отправляли по всей стране. Причем они что вот делали? Они меняли в этих документах, писали, ну, метрик, конечно, никаких не давали, в документах писали, значит, ребенок, имя, фамилия ребенка, имя, фамилия матери, ну, дату рождения. Отца не указывали никогда. Это отцы-то были разные. И солдаты были отцами. Но некоторые работники НКВД, это действительный факт, мне подтверждали бывшие работники НКВД,
Это действительный факт. Некоторые брали этих детей, усыновляли, спасали. И мне еще Николай Иванович Попов сказал: а вы знаете, сколько детей мы спасли от смерти? Мы их брали к себе домой, мы их усыновляли. И эти дети, как сказал мне Николай Иванович Попов, никогда не узнают, кто они на самом деле. Это же были, говорит, хорошие дети. Это не дети уголовников. Это дети очень козырных родителей. Мына Мамочкина кладбищесі аталып кеткен, ел арасында Мамочкина моласы. 30-40 жылдары Карлаг тұтқындары мен балалары 2 жаста қайтыс болған балалардың барлығын осы жерге әкеп жерлеген. Көп молада ешқандай жазу жоқ, тек қана белгі, бірақ мына жерде Рейхер дейді. Сәби болуы тиіс, 1949 жылы туылып, 1949 жылы қайтыс болған. 12-8 ай бізде август, сосын желтоқсанда қайтыс болған. Шамамен 4-5 айлық бала ғой.